Hello bayap song norjotono no ani YouTube channel o lamsago tini o seng ani manai bai khlai seng diboni jora o mai chana hinai seng laio mai chana hinai uansuk laika bahai nangjak norok comment khlai sadi seng tini o laio mai chalai tongo. Layo mai chamani leka ranago agin borok chamani borgo omai rogo sawi no sal thango sal phayo mai no borgo ni lai beka beleka no emne sale sawo seng marang dong je huna nango je lai rok je huna nang yaka sawo kengen kim ro hemano. Kini mai chaman jago asuk moi kaham le kre tam hingai lalu bada tongo tei moi tu nakran bai tei aro tok bu masjid tongo tei aro hook ni mane hook ni ya mar khetani mai ramani jorao cook je man mane cook thok nangamo cook wara chana cook wara baja khaija ke ito chừng chalai thong sa tho to wa je nek la rogo mai tamani waspon talaga mai kiri kina kisaru ui tangu layo mai sai bahai ma tong sagare thoka na barang sama cara bang mai pai na jo hobi ni kha sama aji najorani one time hai tamoka mai rang bono ho nang yaka sabe ki litan ho chiri hiuna belai ke aram lai rogo mai sakang jet togo belai kinam agin jor rogo tebo tok nai hu rogo mai chen rok ngai